Вон дикий, хьекъале ойланца луьттуш, шайн халкъан, мехкан хьашташ а луьстуш, халонна, къахьонна юьхь дуьхьал хӀуьттуш, шайн синош а ца кхоош, орцанна гӀуьттуш болчу сий долчу къонахоша динчун мах хадор хам бар доцуш, со вохкалур волуш вац цхьанненна а бохуш, ахь айхьа хьайн мах хадабале хьалха, цхьа а мах боцуш, иштане хьо луш хилчи а, хьо оьшуш ца Ӏа вуй хьажалахь. Яхь-юьхь долуш, марзо йолуш, лерамца гергарло лелош болчу нехан гергарлонах кхаьрдаш, со хьесталур волуш вац цхьанненна а бохуш, и деза хабар айхьа дийцале хьалха, хьо когех а хьерчаш хьесталуш хилчи а, хьайн хьеставалар оьшуш ца Ӏа вуй хьажалахь. Шайн къоман гӀо шайн тезет а долуш, шайн къоман дика шайн ловзар а долуш, шайн къоман ирсана сагатдеш, хеназа къежбелла болуш болчу кӀенташна церан сий тӀекхийдаш къамел деш хьо лен волавалале хьалха, жоьра зудчун дечиг вор диъна я боберашна мангал кестадаьккхина, халкъан пайдехь хьайн карах баьлла ца Ӏа кхиам буй хьажалахь. Кхин хьайх баьлла кхиам боцуш, буьйсанна са ца гуш, чиркх серлонна тӀекхийдаш болу моза санна, халкъан, махкан бевзаш болчу къонахийн цӀераш йохуш, уьш сийсазбеш къамел дарца, халкъалахь гӀаравала гӀерташ, и даьсса декъа хабар бен хьайгахь кхин хӀумма а дацахь, Делан кхел хиларна, божарийн суьртахь дуьнен чу яьлла цхьа гуйна бакъо хьо юй хаалахь. Биъ са нисбеш тӀулгех юттуш, шен бараме кхаьчна хьан бӀов яцахь, хьуна ойланехь лекхе езарх, цӀурко хӀаваэхь Ӏийр бац хьуна. Къонахех тера лелар а доцуш, я хьайгахь кхин хьуьнар а доцуш, ас со бохуш, аркъал а сетташ, хьийзош шера ахь хабар дийцарх, къомо къонах эр дац хьуна.